លោកគ្រូថ្ងៃនេះនិយាយអំពីអីលោកគ្រូបាទថ្ងៃនេះប្រធានបទរបស់យើងបើចង់ខ្ពស់កុំទាបបាទបើមិនចង់ខ្ពស់អត់បាទកើតជាមនុស្សនៅក្នុងជាតិហ្នឹងតើយើងប្រាថ្នាចង់ខ្ពង់ខ្ពស់ដែរឬទេបងប្អូនចង់ទេបាទបើចង់ឲ្យមេដៃមួយមើលគ្រាន់ខ្ញុំឃើញបងប្អូនទាំងអស់នេះចង់ចង់តិចចង់ច្រើនហើយបើចង់ខ្លាំងបងប្អូនឲ្យបេះដូងបាទហើយបើចង់ខ្លាំងហើយឆាប់បានសម្រេចបាទជួយ share វីដេអូហ្នឹងទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិរបស់យើងផងបាទឥឡូវឃើញមានអ្នកចង់នេះបាទវិឆ័យចង់បាទអរគុណច្រើនដែលបងប្អូនឲ្យមេដៃឥឡូវយើងទៅចែកគ្នាហ្មងតោះយើងចូលកម្មវិធីរបស់យើងបាទអញ្ចឹងជាបឋមខ្ញុំកញ្ញាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់កញ្ញាគុណចាស់គ្រប់អង្គហើយសូមគ្រប់ជំរាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺប្រធានបទបើចង់ខ្ពស់កុំទាបម្សិលមិញមានគេនិយាយថាកុំថោកបើចង់ជោគជ័យអញ្ចឹងហើយបានចេញប្រធានបទថ្ងៃនេះបើចង់ខ្ពស់កុំទាបបាទឥឡូវនិយាយពីរឿងបើចង់ខ្ពស់បងប្អូនប្រាថ្នាជីវិតរបស់យើងចង់ខ្ពង់ខ្ពស់នឹងគេទេកើតមកជាតិនេះចង់ហើយបងប្អូនបាទបើចង់សួរសំណួរទី2ទៅបងប្អូនថាតើយើងចង់ហ្នឹងយើងចង់អីគេតើយើងចង់ខ្ពស់ហ្នឹងខ្ពស់ទៅលើអីបាទបើចង់ខ្ពស់កុំទាបបើចង់មានកិត្តិយសចង់មានគេឈ្មោះខ្ពង់ខ្ពស់អាហ្នឹងកុំទាបហ្នឹងកុំទាបស្អីគេឥឡូវបងប្អូនសួរបងប្អូនសិនឥឡូវបើចង់ខ្ពស់តើយើងចង់ខ្ពស់ទៅលើរឿងអីបាទបងប្អូនសាចូលរួមឲ្យយោបល់ទៅលើប្រធានបទរបស់យើងតិចមើលបើចង់ខ្ពស់កុំទាបតើបងប្អូនពេលដែលឮប្រធានបទហ្នឹងតើក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងយើងយល់ថាម៉េចបាទយើងយល់ថាម៉េចអញ្ចឹងបងប្អូនជួយបញ្ចេញមតិយោបល់របស់បងប្អូនតិចមើលបាទចង់ឲ្យជីវិតល្អប្រសើរបាទហ្នឹងគេចង់ខ្ពស់ហើយបាទល្អប្រសើរហ្នឹងល្អប្រសើរយ៉ាងម៉េចបាទប្រធានបទថ្ងៃនេះប្លែកលោកគ្រូបាទប្រធានបទហ្នឹងក្រុមការងាររបស់យើងគាត់អ្នកដាក់ទេបាទអឺចង់លោកគ្រូធីរាធីរាគាត់ចង់លោកគ្រូបាទកែអក្សរវិរុទ្ធមួយទៀតលោកគ្រូនឹងអត់ចាំបាច់ទៅសេអសររទេលើសហើយបាទអឺចង់ណាស់លោកគ្រូបាទចង់ខ្ពស់កុំទាបលូត្រាតែយើងក្លាហានឡើងបាទអរគុណច្រើនចំពោះការបញ្ចេញមតិយោបល់លោកគ្រូមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលថ្ងៃណាទៀតអត់បាទថ្ងៃទី22ខែតុលានេះយើងមានវគ្គ AML Soft Skill បើកថ្មីបាទវគ្គថ្មីតែម្ដងបាទចុះឈ្មោះចូលរៀនបើសិនជាចាប់អារម្មណ៍អឺបាទបងប្អូនជួយឲ្យយោបល់បន្តិចទៀតបើចង់ខ្ពស់កុំទាបជាប្រធានបទដែលយើងពិភាក្សាគ្នានៅក្នុងរាត្រីនេះបងប្អូនពេលឮប្រធានបទហ្នឹងតើក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងយើងយល់ថាម៉េចយើងយល់ថាម៉េចបើចង់ខ្ពស់ហ្នឹងខ្ពស់រឿងអីគេហើយកុំទាបហ្នឹងមានន័យថាម៉េចកុំទាបហ្នឹងកុំទាបរឿងអីគេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនសាកបញ្ចេញគំនិតយោបល់បន្តិចមើលបាទឃើញបងប្អូនខមមិនច្រើនល្អនេះចង់ធ្វើ CEO ធ្វើម៉េចទៅលោកគ្រូបាទចង់ធ្វើ CEO បើកក្រុមហ៊ុនមួយហើយធ្វើជា CEO ខ្លួនឯងទៅក៏បានដែរបាទប៉ិនបើយើងមិនទាន់ចេះធ្វើគេលោកខាតលុយអស់ណាហើយបើសិនជាយើងជាបុគ្គលិកឥឡូវនេះយើងធ្វើជា CEO ដូចយើងធ្វើការនៅគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុជា Credit Officer ជាមន្ត្រីឥណទាននេះអញ្ចឹងយើងធ្វើជា CEO ហើយចង់ខ្លាយទៅជា CEO អាហ្នឹងគឺយើងត្រូវគិតបែបជា CEOហើយយើងត្រូវប្រព្រឹត្តដូចជា CEO អាហ្នឹងគឺយើងមានឱកាសខ្លាយទៅជា CEO បាទកិត្តិយសក្រុមហ៊ុនណាមិនដែរជូនប៉ុណ្ណឹងម្ចាស់សំណួរបាទមានគេសួរមួយលោកគ្រូថាសួរលោកគ្រូមួយថាលោកគ្រូតើអ្នកសុំទានអាចជោគជ័យដូចគេដែរឬទេបាទដូចអ្នកដែលគាត់មានការងារល្អមានប្រាក់ខែច្រើនណា
បាទមានម្នាក់គាត់ឆ្លើយកាត់ខ្ញុំវិញគាត់ថាអ្នកសុំទានក៏អាចជោគជ័យដូចគេដែរអញ្ចឹងគេសួរទៀតតើតើត្រូវធ្វើម៉េចគាត់ថាមានរឿងពីរដែលអ្នកសុំទានគាត់ត្រូវធ្វើបើគាត់ចង់បានជោគជ័យដូចគេទីមួយឈប់គិតបែបជាអ្នកសុំទានគិតបែបជាអ្នកធ្វើការទី២ឈប់ប្រព្រឹត្តទម្លាប់ជាអ្នកសុំទានត្រូវប្រព្រឹត្តកិរិយាជាអ្នកធ្វើការខ្ញុំស្ដាប់ដំបូងដូចជាមានអារម្មណ៍ថាគេលេងសើចបាទគេលេងសើច ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយកមកគិតស៊ីជម្រៅមែនតើវាស្របគ្នាទៅនឹងការបង្រៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធស្របគ្នាទៅនឹងអង្គអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយដែលគាត់បានបញ្ចេញនៅទស្សនវិជ្ជារបស់គាត់ថាមនុស្សយើងខុសគ្នាទៅលើតែរឿងពីរទេអ្វីដែលធ្វើឲ្យមនុស្សយើងខុសគ្នាទីមួយគឺទៅលើការគិតហើយទីពីរគឺទៅលើការប្រព្រឹត្តជាងមើលមនុស្សល្អ គាត់មានចិត្តគាត់ល្អគាត់មានចិត្តគាត់ល្អគាត់មានសមាធិគាត់មានការយល់ឃើញត្រូវបាទគាត់មានការគិតត្រូវអញ្ចឹងការប្រព្រឹត្តរបស់គាត់ហ្នឹងក៏គាត់ប្រព្រឹត្តនៅអំពើល្អអំពើជាកុសលអញ្ចឹងហើយលទ្ធផលដែលគាត់ទទួលបាននៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ក៏ល្អប៉ុន្តែបើយើងមើលមនុស្សមិនល្អវិញគាត់មានមច្ឆាទិដ្ឋិគាត់មានការយល់ឃើញខុសបាទហើយ ការប្រព្រឹត្តរបស់គាត់ហ្នឹងក៏មិនប្រសើរអញ្ចឹងយើងមើលទៅវាមិនមែនគឺជារឿងដែលលេងសើចទេបងប្អូនអញ្ចឹងមនុស្សយើងគឺដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងហើយបានប្រធានបទរបស់យើងនៅក្នុងរាត្រីនេះបាទអរគុណច្រើនបងប្អូនដែលចូលទស្សនាបានច្រើនបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ បងប្អូនជួយបញ្ចេញគំនិតយោបល់បងប្អូនតិចទៀតបាទចង់ខ្ពស់កុំទាបតើចង់ខ្ពស់នឹងមានន័យថាម៉េចហើយកុំទាបនឹងកុំទាបអីគេបាទបងប្អូនជួយបញ្ចេញមតិយោបល់ដើម្បីជាប្រយោជន៍បាទហើយតិចទៀតយើងធ្វើការបកស្រាយជជែកវិភាសាទៅលើប្រធានបទនេះស៊ីជម្រៅទាំងអស់គ្នាបាទហើយថ្ងៃនេះមាននីតិស៊ីត្រាវបាទនិយាយដើមគេតិចតួចហ្នឹង និយាយដើមនឹងនិយាយដើមអ្នកព្រៃវែងហ្នឹងបាទពួកមើលនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook បាទអ្នកព្រៃវែងប្រហែលថ្ងៃនេះត្រូវបានគេបាញ់អូខេអរគុណច្រើនបងប្អូនឥឡូវនេះយើងបន្តកិច្ចពិភាក្សារបស់យើងខ្ញុំសូមអានខមមិនបងប្អូនទៀតសួស្ដីលោកគ្រូថ្ងៃណាមានវគ្គបង្រៀនពីរបៀបសម្ភាសការងារទៀតលោកគ្រូបាទឥឡូវនេះយើង កម្មុនខ្ញុំតនេច្រើនខ្ញុំចេះជួយធ្វើតែខ្ញុំជំរាបជូនទៅដល់និស្សិតទៅដល់អីខ្ញុំថាមកឲ្យហើយឲ្យលឿនតាន់គេនៅធ្វើដល់ពេលគេរវល់ទៅធ្វើអីផ្សេងហើយយើងសួរនាំរកពេលវេលានឹងទៀតអាហ្នឹងគឺគេអត់មានពេលវេលាធ្វើគេចាងងារហ្នឹងឲ្យយើងទេបាទចង់ខ្ពស់លុះត្រាតែម៉ាញហើយនឹងហាត់របស់យើងខ្ពស់ដែរបាទអរគុណច្រើនវិឆ័យបានចែករំលែក ធ្វើអីកំរុញរាបាទអរគុណច្រើនចំពោះអ្នកបញ្ចេញយោបល់ចង់ខ្ពស់សំដៅទៅលើមានការងារល្អមានសុភមង្គលមានចិត្តទូលាយបាទចុះអាកុំទាបពួកអាកុំទាបបើចង់ខ្ពស់កុំទាបនឹងកុំទាបរឿងអីគេបាទបងប្អូនពិចារណាមើលថាបើយើងចង់ឲ្យគេសរសើរថាយើងជាមនុស្សសុចរិតជាមនុស្សល្អ ជាមនុស្សដែលមានកិត្តិយសខ្ពស់ខ្ពស់ប៉ុន្តែចរិតយើងទាបតើទៅរួចទេបងប៉ុនចង់បានប្រាក់ខែខ្ពស់ប៉ុន្តែសមត្ថភាពយើងទាបចង់បានតំណែងខ្ពស់ប៉ុន្តែអាសមត្ថភាពក្នុងការបំពេញការងាររបស់យើងទាបអាហ្នឹងក៏ប្រហែលជាទៅមិនរួចដែរតាមើលបាទអញ្ចឹងបងប្អូនពិភាក្សាគ្នាលេងមើលចង់ខ្ពស់កុំទាបយើងកុំចោះចាញ់ នៅការបរាជ័យបាទអរគុណចំពោះមតិយោបល់ល្អៗរស្មីចុះមានពាក្យមួយគេថាថោកមួយថ្ងៃថ្លៃមួយជីវិតអញ្ចឹងជីវិតត្រូវទៀមទាត្រូវតែទៀបមុនទើបបានខ្ពស់យល់យ៉ាងម៉េចដែរលោកគ្រូបាទ តាមពិតពាក្យហ្នឹងអត់មានអីដែលត្រូវខុសហើយអត់មានអីដែលត្រូវពិបាកយល់ទេ
chẳng cả tha tiệp mùi ngay thay mùi chỉ vật bà đôi về khác dương và chôm cho mùi nâng mà nút đại dương này dây tha về khác kia mà chua cho mùi dương chẳng dương thật kích bị cha đã na tha bà dương cầm to cho mùi kề dương cầm chua cho mùi kề dương sóc chất đại chánh dương cụp cồn luôn ấy đại dương kết tha sọc chất tranh quạt pe nắng có việc miền khà đấy đấy để dương ở trong bài thở từ chua dương ở trong bài thở ấy phần tái dương chne mai chỉ vật dương ai chne luôn dương để dương cướp cướp sẽ cái đấy cào rồi bỏ dương bán dương ai cướp cướp cầm hăng rồi bỏ dương bán dương ai mình chậm nay pe và liền nắng từ phương hướng đại vi ở cao chia bờ giàu chẳng ai bàn trong tay để lược lăng thanh nhẹ khác pe để cào pe để khắng à mui để tí nâng cứ tụp ọt bán nè phần tái tới đây trom mà pay cho năm này không cúc à nâng cứ trom bán nè à nâng về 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 miền rừng chỉ vất chẳng nào bọn bà chẳng bọn con complain chui share video nâng time thì tiếc thầy cho room cho mui để may thầm phần nâng vì chỉ cá bận nhóm chậm nay pe về lia mật hẹ bọc trong club của world trong đà lấy bà pe để trong nơi riêng mà hào chỉ lấy dương ở sân miền lối dương ở sân miền dương ở miền mà tô lọ chi dương ở miền lối hay dương trời prang prang phơi cà phong dương riêng phong chẳng cái phổ vô dương đa phổ vô dương sờ bay chỗ club chỗ lấy những cái tha trong mặt sân ban châu kia đi ban nay xưa tại chất đang tròn ấy phim chỉ du ở với tròn đài còn phần tái dương tâm ruột để sao dương squal ca dương squal luôn dương tha à lấy nó dương cổng để thử ấy tua này ti bao dương nó thử ấy bây giờ cả cầm bao dương nó cứ prang riến prang thử cá co sáng à nà cút chẳng thể đăng tha màu nông bình nó tranh bị phải về màu nó cứ đào bấy co sáng à nà cút mình men màu đào lý mình men màu chỗ club mình men màu sầm nhảy như rắc tê bà hay vậy tới nẹ phải về anh lõ sợ nẹ to su bà sợ nẹ bà vậy tới nè nè ban nè phải về phương đấy cua xóm đó nè bằng vốn đặt trong dễ chắc mệt mệt này tha cầm lo khai đặt tay mình lo đấy còn là tha cho mau bị phải về và chắc nè để tha vô đây phải về em cờ nó mệt thế về khắc bục cul mà nè mình đầm nang cầm lo mà khai thế nè mệt hết bằng vốn mới nè phải về cho control ấy tịch mà chắc và chấp làm si trai và đá bằng vốn bà ở con chờ anh bằng phôn bàn là comment hay nẹt đài chỗ test ra bài chị bày hỏi nhưng bằng phôn chui share video nâng phong bà thiên ở ban ngày nít bà chọn phu cầm tiệp bà chọn phu cầm tiệp mà sao mấy bên kia này dây tháp bà chọn chuột chì cầm thau bà bịa cái thau cầm thau bà chọn chuột chì bà cầm luộc luôn dương thao pê cũng lụa luôn dương nông đầm lại tiệp pê bà năng cư ảnh tình này bà còn bà tỏ trong an comment bằng phôn thì tiết hay miên xùm đua miên ấy dương châu bà đá bằng phôn bà xùm tu lục rú nhóm chóng aoi cạ xì cam nhóm đi chùm ràn tới phương mạch bà ọ con chùm vô xùm đua chóng phua cầm tiệp miên này thá bà chóng phua trà miên chăn tế nâng cao chi diêm khu phú đại công miên tại cao chi diêm xoay phế bà mà đôi chân nói thế dương nâng bà rà chay bà bẻ đông nẹ cỏ bà dương khởi nhé nẹ cỏ có con miên bẻ đông xa mọt đài bà hay miên nẹ đại kê tờ xê nâng nông status nâng nông rụp hiếp cao bì chân nằm tới nhung khơi môi kê thá bố rõ mà nẹ còn chôn rấn tờ chôn nâng đam chư mặc hán hay mặc hán tít còn chôn mà chôn nâng cỏ cót hay oi phẹ để gì rồi bỏ con nó đi nó lên răng hai cái đó xe thá bỏ rõ smart smart cứ nẹ phải về như ngày bà chẳng phải về nó ta lôi tiết nó để trái đi bà vậy ngày năng lực nẹ phải về tích bà bực trong mò bị phải về nấy bà hai chị bài chất đấy tạm mưa ok bà muốn trong trong phố ao kì rừng công tiếp về lẽ mà quỳnh và ở quân chủ bộ này ở mà tệ giờ bỏ trong khu trà miên cái đây sầm mai những cô đá trong tiếp sầm đá từ lơ ca đá lên mình mọt chót kết ạ với trà miên
trời miên ca sự phép còn gì thôi trời miên ca cái prai này ca kết thưa ở vậy được luôn trời thưa chấm điểm số lục rút nhóm bên chết và thiên đạo ngày này và thiên đạo bát ngày này cứ bài chọn phù công tiệp và tình tiết nhóm giấy an comment bằng phôn tình tiết phù chấm chưa tha mà tệ vô bao bằng phôn được không nếu có sầm khán vật thân á chọn phù công tiệp miền này thả bài dương che cua tai bệnh tránh cầm lẹ khai hot trời tiết lục rút bà ở quân bệnh tránh mà tệ mò đại chế khó thể trời miên cô đau cho bà lúa hơi mình bỏ cầu bà ở quân chụp buồn nẹt đại xé đầm bay chia ba chụp người tụ ái bán ta trời phơ đôi mà đây lục rù bà anh nắng chia ba chụp người tụ ái chứ bà tình tiết chậm dừng để chơi cái này công tiếp cứ công miên cầm nát tiếp bà trong phơ ca nghĩa thống công riêng tiệp về và cần đợi vua mà bọn con lươn tích nhầm chụp đo mong chụp an lấy mà hai idols đam pi chầm ngài miền này thầm mà chữ bất chỉ miền này ai bọn đợi bạc ban lục rù chánh prech nè mi trời ọt lục rù trong chụp cháy cùng một chill và sở trở lại lục rú cứ chia ở vây mà giáng đáy tay tại liêng xâm át ca kết rồi bọc nhóm chia bần to bần to và ở con trang để ở bệnh đô ngày ở Nam nhỉ nhâm ở trên tích chạy bài mọi người nâng và trong cuộc ở kỳ rung nhưng mà nói sẽ lẽ bài dưỡng do phê và lia một kết rương đại phơ ở dương cùng phú nụ phê đại dương kết rương tiếp viên là cho thôi đời xoay bảo vọt bà ở quân bình ép phô nè phải về bà mấy đất nè phải về mà sao mình kia bánh nhỏ kia tha công dô phát đây nè phải về nhỏ I am at private idol bà phải về nhóm phải về xe mũi xài mũi xài mũi ok ở quân bằng vốn rùa rùa lái nhằm chụp an lời ấy đó đó mong để dân thật chơi kia bà khuyên comment bà comment chở bằng vốn nè để tia sản án chui an phong tỏ lấy xu xa đây được rút khan lai dù ấy bà trong bất chìa khan màu dù mến bà đại xa chọp mà mình nhắc nâng cam bị thi bật đông bật đá bọc lực bọc cầm hôn giữa thả bàn cầm hôn nâng chả ấn chăm sát đáp lực rút bỏ sài ở quân chả ấn ok tỏ bằng phần và thiên là bắt ngày nay cứ bà chọn cuộc cùng tiệp bà chọn cuộc cùng tiệp cùng tiệp nước miền này tha à lấy dương giấy sẩm mạnh sau cổ phiếp cứ chỉ mua là than cứ này roi phiếp chụp chơi từng lai bằng phần ai cái phiếp ấy bà bằng phần dương bây giờ nhẹ chứ này ai cái phiếp ớt thế sau cổ phiếp cứ chỉ mua là than cứ này roi phiếp chụp chơi từng lai tôi bây bằng phần từ riêng một chị ấy từ phơ ấy à chip ấy cả đôi bà miên sọc của phiếp bọn vốn màn ai miên cương trô trông chỉ vất đầm bây dương bọn bình càng nghe bà này mẹ này bọn vốn ai phiếp ớt ai cái phiếp chú ai mẹ đầy mới mới bà hai bà sân chia bọn vốn ai cái phiếp khăn ai bè đôn hay xe phòng bà xong mơ comment bọn vốn thằng ọc này khá hai dương tờ chê bị phía xa thế này bà chẳng ảnh đang rương tìm mùi chẳng bà trong ban sọc của phiếp lọ trong ban sọc của phiếp phù ná sọc của phiếp dương mình dễ phù thì sọc của phiếp lọ chẳng cùng tiếp nâng cư miền này thá dương cùng miền cùng nâng chil nông ca hạt bán dương cùng miền cùng nâng chil nông ca thay toam sọc của phiếp luôn này bà nâng cư dương bỏ sái ai việt trâu tử tam lùm nôm chỉ cù bà họ tì bì bà ở phút mà đai dương bà đo cập nát ở dương hời hói dương trong miền kê tử dù phung phù ná trong miền chậm nét đăng ná trong miền chậm nét đăng phú dương cùng chill bà dương trong miên chậm nét đăng phù aoi a cầm rất này phiếp ụ xa chi diêm rồi bỏ dương nâng aoi việc phù cùng tiếp cả na để tiếp vì mình ai nó mà dương miên là na cốt tề bà dương này dây chuột thá mía kia phù từ căn phiếp chụp chi miên lai đan chương mà nụ chill bà mẹ nói bằng bồn anh có phiếp ớt
bà ai gặp hiếp bà chui xe vì đã ôn phòng bà anh đang cứ chụp nó chụp khăn đại dương tử bị cha là nát đại dương tử trút bình đất mơ luôn này bà trong miên kết để vua phù bà công phơ sơ là thoa dương ở tiệm công phơ quân là thoa bà dương đang ở tiệm bị chẳng ngay ban mà sao mấy kia này dây tha công thao bà trong chụp chỉ nẹt thoát trong chụp chế vận tay có tới phơ rương xa xa có tới phơ rương sao sao bà dương phơ rương sao sao dương mà ai bàn rương ở cha đi bàn lật tập hò ở cha đi hay lật tập hò ở cha có mình men cả lăng đời xa tay cùng nít đời xa tay ca propret là bà dương sao sao đại chẳng anh đang cứ chịu rương đấy sầm khánh à trong phu cùng tiệm chẳng trong ban kia để vua trong ban ca nghe trong ban prạc hai tràn chấm nét đăng chấm niên bắt bị sao chấm non tệ tôn hai chả rắc là bao dương cứ mình ai tiệp bản thế bà ai gặp hiếp ớt bằng bôn cái này nè bà bữa ai gặp hiếp bà bằng bôn chui ở miền đại mùi phong chui share video này tầm bây dương ban từ chơi bị phiền xả tiền chẳng xong châu ruộng bẩn chul bẩn thiên là bao dương thầm bẩn đang sẵn hái chơi dầm nua bằng bôn ngọc nè bà tạ ở quân tràn này dây trời năng lục rú ở quân tròn chết cùng một chiều bà trong chết cùng một chiều năng thở ấy và nói xua thay cho bởi dương chiều dương krum krum luôn này mình ban vì khai dương ở sân khâm này không chỉ vất tay dương thở thứ mạnh bà bọn con rồi chậm lại nó khởi nhé bà xong ai này dây sầm anh tha bởi dương trong ở kia sờ xa dương trong ở kia sờ lanh dương trong ở kia châu chất dương mình ai thưa chờ rất thao bàn tề dương mình ai thưa chờ rất tiếp bàn tề dương mình ai chờ bàn tề nè anh tặng on nấng dương từ trên bị phiền xa thế này bà nhóm con là chui châu rôm chai đầm lề chứ nó mà muốn cho tới kịch bà công kịch thảo vay được xong này dây nó trơ tặng on bà về khá dương cơ hội bọn bọn kịch bà lực rú xong lực rú mô cổ rê tiết đại tế bà ọt miên mô cổ rê tiết thế ọt miên toàn đại tư bàn tư cổ rê phóng bà chong phua cùng tiếp bà ủ tì hó bà nẹ chong khai chỉ nẹ miên cùng đế đó ngày rẻ bà xong lực ủ tì hó bọt bì sao bọc cả lực đại chốt chê mà nẹ còn phơ ca tăng bì bạc khai đôi và hai chiếc mà rồi mà thấy và hai con thử bổ con sơ nhưng mà nãy cao vị trí năm bì bòn đập buôn bì bòn đập hẻm nữa ta lấy nên phải hai con và hai chia phần phần bày hồi đờ lá chết mà bòn đờ lá con và căn nơi ế để giả bọt môi trẻ con ha từ phư ca ở ban môn ngày rẻ hai tờ lọc một tè vinh ở ban cao ngày lịch chẳng à bịa mà khliên nữa nghe thưa ở con chụp chơi nữa không ca nghe bỏ con thăng mẹ tên bị khác bịa mà mắt rồi bỏ nẹt đợt tí nữa bằng vốn ai phát đôi chỉ vật rồi bỏ dương bàn à nắng bà sân chỉ dương phẳng à dương cho tới kết hai chương sẽ lánh luôn dương xâm rạp xong cả ta để thuê xong đi chìm ra nơi không ca nghĩa xong tay tay và can chọp nơi chở rắc muối nơi ế để giao bọt nơi cả kết rồi bỏ xong mỗi tháng bà sân chỉ kê rộng phân tục bay bị xong xong thuê ca ai kê bàn phẳng chẳng bay thuê đô phẻ khá vì tiết dương phớ đầm bay sần xóm phần tụ cái lô ngày nào mỗi kia thời lang đầm này ở dương kỳ kích đó dương một kỳ anh nâng cứ dương tự prăng công tự phư ca miên ở rõm mỗi tháp công phư tràn với khai tranh bảo kỳ khai tranh bảo tất cái chẳng dương phư lẹ lẹ dương lùi bán lùi tới si bán chè tờ si tới anh nâng dương phư luôn dương ở tiệp bầy chẳng bởi chong buộc công tiệp mà công tiếp cái lại nó cứ công tiếp từ lứa ca kích rồi bỏ dương mà hãy chia về xe cứ chờ rắc rắc pia rồi bỏ dương công tiếp mà nó cứ sầm khăn nè mà mong muốn miên mà tệ cho bỏ lấy rồi còn miên chia sầm núi ai ở châu rùm này không cầm thì bây giờ tiết lấy trường miên nè châu rùm trả đấy xì lá còn xua thà lực rú ảnh pram trong bàn tế rồi biếp kích ở đôi chia CEO trong trang ao sẽ là bị cha là na trẻ dương an sập hư rồi bọn nẹp prai chứ mình men dương an chop dương ban khai chỉ nẹp prai thì nơi bản lai nơi ở lại sai nơi khẳng mục và tục cũ của phong đẹp sai nè
miên sự phơi mùi cơ bá để kế sở xế ổng phí rõ biếp kết rõ bỏ CEO. Ta CEO còn kết là biếp mạch. Còn kết là biếp mạch. Miên sự phơi mà cơ bá là ai sẽ là anh chơi màu và chia than sắc xa nằm bây chục cháy. Ai mà anh sự phơi nâng rưu gọc xây sự phơi nâng tên copy của bà này. Vẫn tới cú chong ai sẽ là bị cha rõ nà rưu mùi trẻ. Nông niêm chia CEO. CEO nâng cư cả so cắt cái thá Chief Executive Officer chia vật thiên nị dụng bắt đầu bắt mà rứ có kẹt nị dụng kì bà đạp chân. Vẫn tới CEO ní lúc rõ thá nâng rõ thá liên đính có thá Chief Employee and Owner miền này thá dương chia CEO dương trâu tái đầy mà kháng cứ dương cà pi bọc cả lức hơi đầy mà kháng tiết cứ dương chuối cà pi và giao cho robot mà chạc rộng hồn chẳng biết đây thầm bởi dương chỉ CEO dương mạnh ai bằng pinh đầm rơi ca robot bọc cả lực bản tế à nâng của dương phải yên này hơi dương chỉ CEO bởi dương mạnh ai bằng pinh đầm rơi ca robot mà chạc hạ chi và cam mà chạc rộng hồn tế à nâng của dương ọt ai nơi bàn dù nơi bàn dù đấy. Chẳng ai bàn về chia than sạc sàn là bởi chục cháy dương cư chia chỉ linh dương cư chia phê sạc cả căm rồi bỏ về chia than sạc sàn là bởi chục cháy cư chia nẹ to chuộp phơi ở bốc cả lực coi chân nánh phơi ở mà chạc rộng hôn coi chân nánh dương chui bốc cả lực ở quạt phơi ca chạp lang đầm nánh quạt phơi ca bằng ca ơn bật lật được hiệp ca nghĩa quạt phơi ca chạp lang phạ khái nông phê chỉ mùi nghĩa cứ quạt bật lật ban nơi bật lật được hiệp ca nghĩa phủ à tê để chôn căn thì chưa chia à tê để chôn căn từ tinh chán từ tu sửa ba cam rồi bỏ khỏi chán anh đang dừng chui ở bộ cả lớp còn bên cà ri chấm ran đây mà kháng anh lại sai dừng chui ở mà cha chỉ với cam con sờ bài chật con miết bộ cả lớp là o phơ ca là o che sờ hạ ca cái này là o đau từ lơ ca bầm pin ca nghe là o cắt bàn thoi ca chật này ca chuyện này ca lùi ca kinh mình lòng hái con miên chờ rắc chờ nẹo bầm phán chứng anh miên là nắng mình mà cha chỉ cam sờ bài chật chẳng là vậy để chia bổng non rồi bỏ mà cha chị và cám tìm mũi cứ quan trọng khơi nhà chị và cám rồi bỏ cót cứ miên để ron trả phim miên tụm nốc chật miên ca chưa chạy phía tê để chuẩn bốc cả lực bỏ cót căn tê rí chùm rán prạ chùm nâng như là bỏ cót phim mạch nắm tâm mạch nắm căn tê chả ơn hãy cót triêm khua cơ ba triêm dụt ở xa đầm bây túc ca phục quốc bởi trên bị khẳng cài bàn tiết án năng mân mà cha chị và cám sẽ bài chật chẳng LSI phê giả cả cam rồi bỏ LSI phê giả cả cam rồi bỏ xong có đôi chìa lục cụ cầm ươn đôi chìa cụ ở tây rồi tây tiết bọc là lực sẵn xa rồi tây tiết mà kháng dương chui ôi mà cha chi và cam sẽ bài chất đây dương mà kháng dương chui ôi bọc là lực cầm yên cà ri chùm rán hai dương chui từ đó thì sất đầm bây ở có riêng cam bị thi sẵn xa để tìm xa càng nghe kỳ trở cá đầm bây quát khai tới chìa à nà cốt khai tới chìa bọc là lực đẹp bọc là lực đẹp bọc là lực đẹp bọc là lực đẹp bà hơi bà sân chia lục buôn để mình bong phổi dương sẽ đạp tới trong ao ấy côn khui mà riêng thạ bà ở nhà bà rồi gặp bà nhà bà rôm nơi vị trí tham sàn là bị chục cháy à lấy này cứ vẽ sắc xa mây dương châu lược tỷ pí là hai tin đập bay khai nu cho năm pi bòn đập trầm pi này hơi lấy tu ra tầm nhẹ tầm nóng sắp su bòn miền mặt thái là lược screen này bà hơi vẽ em ở soft skill chỉ vẽ sắc xa lấy vừa ao chỉ vứt căn ra pro xa láng vẹt mấy dương chỗ ngay tí mà phải pi khai tỏa là và màn ngay khả mục tiết này và chẳng là chỗ ruộng cho mùi bóng phô ôn tặng bản năng lục rút ta xây hát phơ mách ai cả xây cam chuộc chì và ở quân tràn nẹ khác con phơ cả xây cam mà đang về miền miền cả ta trở về miền cả ta tỏ luôn về miền cả ta tìm xa về miền cả ta cô nội dụ bài sùng cung này chẳng trong mình men chỉ nè chấm niên khang cả sự cảm thấy vận tải trong trong châu rùm che u đờ ho đôi lục yên sụt thi ra còn miền cả sự co sở đầy riêng còn miền phải organic miền phải chưa organic ấy chỉ đào chẳng xua tha còn phương mạch ở chuột cháy à vậy để quạt phớ cứ quạt kết để nhẹ phê về mà ở lấy đi nơi bằng người con hay bơ mà đam trong phe để gì bọc trong vĩnh cứ fan và cứ fan khang mai organic nên cứ clang mà tên
bà sọc chất chi phí sai sọc rồi hốt từ đó bằng đường con đã mấy từ tinh bà lai từ tinh phai chư từ tinh mà hô bà hà nó phí khmai organic hay tầm lấy nó thay chiến dương từ tinh bà lai nó sao đâm cô từ tiền và nay xua đã hai đứa bạn có từ tinh phù quát bắt đau từ lứa bọn lái trái sách để mình chết kì mì bà mình chết kì mì cái lấy này cứ mình thấy là kiểu ọt bánh kì mì tràn bà hay bởi dương kết hà sở lãnh chỉ vật bỏ dương ảnh cứ bóng bốn thay tòm lúc này chẳng vì chỉ ca bật về ai ở rương khá dương nắm bà dương đam tới về khá đời xa tìm xa kia cửa chỗ dương tới dương không tự đám mà dương kết hợp bán hay nè khá cục xây lôi kê màu thôi cả cảm tiếp đã bên chân rồng phân tục thả lũ tới bàn phó nâng kia cả lọc tích dựng ọt từ bà ôn ở và hai chìa khu trời ca sông xò đấy chứ không bà chân ở khu sông ở châu rùm tích hay thôi mấy ở chục chây nâng xong kết ha ở vì ai về thân ở lưu ca chưa rưu rồi bỏ chứ nẹ khá có công tha lói có chỉ nẹ thôi cả sự cam có khó nẹ lũ đô nè tạm xá nâng còn kết thật thương mấy ao tái à tê để chôn đồ bọc cọt tính thưa mấy chở từ cọt bàn lối hơi rò biếp để cọt lụ đồ nâng cọt đạn nam đại nâng về miền phao bạc phao từ đó sau cọp hiệp bọc chỉ chốt là nâng về chia mà show bài bọc cọt và nãy nhung kết hạ đôi chia mình cua thôi chân nét của và dương thôi chân dương bàn lối không được giải về clay và nãy không được giải về với dương sầm lấp à tê để chôn bọc dương và chân bóng vốn ai miền sầm nu ấy vẽ bòn từ nâng về thiên là bọt bọc dương hai chương đại su rương thưa mấy đồng bây ở ca này gì chỉ xa thiệt là nặng bao chương đồng bây cắt mà thôi cà phây cắt mà thôi phep slon slau cà bằng cà phep chia chia ấy nưng anh nưng được không vẽ em ở soft skill cứ merian muối không chấm nào merian tang phẩm pel để chương vừa riêng nưng cứ robiệp không ca này gì chỉ xa thiệt là nặng và lúc rú bà ọt chê phì xá ta á chục chê đài rì tì bà dương ọt chê phì xá ông lê có dương á chục chê đài vì bố đầm nào chiên tờ rô ca xâm rách nè cô đau rồi bà dương mình bà có thầy dương chăm bạch thầy chê phì xá ông lê nè bà ưu tiểu hòa thà đôi Albert Einstein cứ dân ạ phát ngày mỗi miền côn sơn mà nè từ vì một quát vì nước Albert Einstein khai chỉ nè phá chứ nè từ dùng vì một Albert Einstein nhé hơi quát có xua thật tá hai đấy ban chia mùi anh dùng của Mara mà nè nó còn là gì tha trong dùng đời xa thì trong riêng cần được chi ở trẻ vì nước Albert Einstein của mơ mục của Mara mà nè nó hãy cứ vô hãy con nhìn nhầm vô đây ngài các bà nên con này vậy ha xong hiền nuột mà xong từ prolong cần nết vị trí xong cứ ăn chừng nẹt từ tiệt còn tai ca để xong sau cần nết vị trí mình ai chơi riêng riêng mà nói xong khai từ chỉ nẹt prà gì chẳng cả lại ní bà dương trong khai từ chia đã ra chùm riêng con mình vào phát là trăm bát dương thử để bà cai kimi vị trí đây mẹ nếp bảo vốn chẳng ca đại dương tái bờ sân chỉ dương cô đau trong khai tới chìa cừu bằng riêng phía sau ngọn lề trong khai tới chìa nẹ bộ phai phía sau ngọn lề hai bờ dương ọt chê phía sau ngọn lề à nâng cứ chấm lói bỏ gọt nè cứ dương bị bạc chẳng chạy khai khai sô phía ra chấm riêng xua lục rưu phía chấm ngài bà mà ní tự đáy còn xua thả táo thương mấy đầm mấy cắt bằng thôi phía mê riêng tí phí nè không vẻ AML soft skill cứ dưỡng riêng ông phí rõ biếp remove your fear and build your confidence và cắt bằng thôi sẽ cái đây phê khai cho bỏ dưỡng hai bằng can phiếp chưa chạy lực luôn ai nhả nâng cứ dưỡng miên rõ biếp miên chùm hiên miên step rõ bỏ dưỡng để dưỡng bằng riêng trả hẳn chân bà sân chìa bốn chạp ở rõm khlắng hai chọn chế hẳn nâng cứ to để dưỡng riêng và lúc rút xong ai phải rốt tiếp của xóa bao giờ biếp nè lúc rốt tiếp của xóa bọc luôn ấy từ tam rồi dạ cá mà xô bái miên trở nè tìm mỗi dương xua cừu cừu để miên bọt bị sao
nơi chỉ mỗi con chú nơi lục nơi chỉ mỗi lục Christopher Lee chẳng còn ai gái còn ai tầm rong này nom cụ nâng cứ từ rock away để cụ chơi chặt bàn bà ưu tiên họ ba cụ còn trong là cụ thôi chỉ trong phơi để sao quát chỉ trong phơi dẹp bà mà đái trong là thưa pet từ cụ còn cần thưa pet lọ bà rồi lôi bàn cả nó dây sống và tha chào anh hiển và cài chặt cụ xong chẳng chào anh tự bu từ ai bệnh sân thì chào anh tự bu hà na cốt sự kiện bọt dương bà còn dây chắc này bà phần tái xâm rạp xóm xóm ọt châu chất ảnh đánh đề mẹn mẹn này là xóm xóm với còn thạc xóm xoay rốt ở vấy đẹp xinh cao bình nâng xóm có thưa đầm nào một nông bình bê đẹp mà đọc nông bình ọt mẹn lôi riêng mà hà vị trí lại thế thưa ca sân hay xóm lôi bàn tính tôi tự riêng vẹn sạc xa khlây hèn cả nó tự riêng cái nẹ này thì ngược riêng tăng bình mong kê bà riêng mà mau phù mùi cả lắm bà lắm phù mùi bà lắm hay tự riêng cái nẹ này cái xua ra hai đấy ban chia từ riêng cái nẹn đấy và cả nó dương trẻ phép cái đó xong bà cài cái nứt bà cài lên bà cài chứng tới nhóm từ riêng là khâu từ và nãy tam phát từ riêng cho mỗi song xa ta cả nó và nãy đó bây là chip maintain tiếp của sao bọc sống xong cứ chỉ nẹn ọp rùm xong tiếp của sao bọc sống xong chô chất riêng sâu và chô chất nỉ chê chô chất chai đầm lê chô chất sao chỉ điều chẳng tài là nó cứ chỉ tiếp của sao bọc sống và hãy xua ra ta dương thưa mạnh đầm bây dương đăng ở nấn mà số bái miên trở nè dương ai sừng kết mưa ca nghe bà dương họ ngày nấn ở vấy để dương phơi tới dương châu chất chừng kề hay bà dương phơi ở nấn dương dương châu chất chừng kề dương phơi ban lọ chừng kề hay dương phơi tới ở sân nơi họt này à nấn ngay ai chỉ tiệp của sò bà dương phần này bà dương trong cho ba chừng này tiết miên program mà chỉ luôn phần này nấn toàn dương thử bằng lôi bà dương dương miên program mà chỉ luôn cứ dương phương tế thấy dương đăng tha tùm nô tiêu của sao bà dương nâng cư dương bà cái hàng ấy và nè khá kì mình brand scan và nè khá kì mình đôi nơi cửa xuống ca nghĩa nơi anh ý ế tìm ngay chiên mục rồi bò nâng ca nghĩa kì mình form ở dương bổng pinh tớ đâm bây dương bổng pinh dương chlai dùm nô chlai tớ kì bô lê tớ kì mơ bì tùm nô nấy tiêu của sao bà dương chùm nông chùm nô chất bà dương nâng chẳng mạch tớ bà chẳng mình hướng trờn bà tôm phượn lục rú ba mình miền tiệp phơ mách nằng miền cù từ bàn bà viết chữ ca phật tho mà chết về miền tiệp miền cù hay phần tái xua thá tá dương trong tiệp rồi cứ dương trong cù bởi dương cơ thể trong sọc chết ao kỳ cù đầm bấy kỳ tiệp chỉ mỗi trong tiệp ban kỳ cù anh nói viết chữ ca chữ rơ rồi bỏ dương ọt bảnh hà tì chẳng á chẳng rừng nắng với đôi chim mình miền ấy bị bạ thời từ chạy như thế bà mùi tiết ship với sna lục rú trong trong xua lục rú thà tá pe lục rú nơi bị khmer ta lục rú miền tìm của so hàng ở vây đài trong cá riêng nơi với chia lai bà khmer nhắc nhầm vậy rừng nơi với chia lai cho nơi với chia lai trong chỗ chất challenge luôn này miền ấy thà ở vây để kê mình phơi nhầm chỗ chất phơi bà nói như vậy bị chùm nong chùm nổi chật mồn tiếp của sau là bọc sống sống châu chật bằng riêng sống thọp bằng riêng phía sau lấy tăng vật sống riêng nơi vật chia lấy bà hơi mà đo thẳng tiên đọc môi thẳng tiên đọc phí sống chia sơ và cài cái nền vật chia chẳng sống bằng riêng cái nền vật chia từ mật phẹo là bọc sống bàn mà chân đồn này chẳng cứ vậy tới tiếp của sau bọc sống phía chán cứ sống bằng riêng bà hay là chẳng mà lấy mà đó thôi cừu bằng riêng tiên nữa bà tino lục rú nhom chỉ kru bằng riên tái nhom khoa khoái nâng khoa cáp nhô giả rom sơ ở tròn riên tá lục rú miên vị thi sa bẹp nè vị thi nhô giả rom trên cái dương đăng ái tha dương này dây ở vây để kia chỗ chật sạp hay dương phơ mách đầm bay ở dương đăng ta kia chỗ chật kia chong sạp dương ngầm pi ấy mà show bay đã lỏ bằng phót kia dương xua kì bà dương xua con ưu tờ ho tha ta à nà cốt vô này chẳng phơ ấy à lớp bọn này mong coi hiến nè ngày nắng bọn này riêng ông lề ngày nắng bọn này riêng bị chia lai ngày nắng bọn này riêng bị thâm bọn này đăng thế tập đi thâm láng bọn này chẳng thưa ấy hay bực quá thắng xem chẳng thưa doctor bọn này thưa mấy đầm mấy khai chưa doctor bọn này thưa mấy đầm mấy khai chưa visa cò bọn này thưa mấy đầm mấy khai chưa crew lọ bọn này thưa mấy đầm mấy khai chưa giả cần chấm nốt tiếng anh ấy cứ dương su quát đầm mấy dương nhô giả rắm quát ở quát mơ khơi tha ở mơ khơi bị phiệp tẹt tôm khnê rồi viên
ហើយបើសិនជាគាត់អស់សង្ឃឹមក៏រៀនចូលយើងសួរគាត់ថាអូនឯងមានដៃជួបមនុស្សខ្លះគាត់ប្រមាថនៅក្នុងជីវិតអត់មនុស្សខ្លះអស់សង្ឃឹមអត់អញ្ចឹងកាលណាដែលគាត់ មានរឿងច្រើនណាស់បាទពេលខ្លះយើងអាចសួរជា statistic ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំជួបមួយកូនសិស្សមួយយុវជនអញ្ចឹងខ្ញុំថាអូដោយសិស្សប៉ាកែខ្ញុំជួបមួយសិស្សប៉ាកែ 2 ហើយជាលោកគ្រូមិនអាចប្រឡងបានជាប់នីតិអេដោយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទេអញ្ចឹងសូមផ្ទះឡាយរបស់សាទរប៉ុន្តែដោយសារបងប្អូនប៉ាកែលោកគ្រូសូមសួរបងប្អូនមួយតើប៉ាកែនៅលើមេឃហ្នឹងមានប្រមាណគ្រាប់ត្រីនៅក្នុងសមុទ្រហ្នឹងមានត្រីអីខ្លះអញ្ចឹងយើងឲ្យយើងប៉ាកែសំនួរហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់សើចដើម្បីឲ្យគាត់ភ្ញាក់អញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយប្រាប់គាត់ថាយើងជាប់នីតិអេល្អហើយប៉ុន្តែលឺលោកនេះនៅមានរ
as a hatchy bok a luck, Montrey and the tin manette, who make them by Clyde, cheers, a hatchoke jay, do chimman by Jim Su, some new by Ben Charan, Jim Chu, have a hatchy, Timujin Su Chang Bang, but that TP by Haji Jim Quacharan die. Bam. Jung Fu Kang here about Jung out the man law, how Jung some right in the target. Đại cầm hôn để kia đạo dương nó ngả nó gọi dương chụp chi đấy hả men men đây tha dương phơi chia mình ray ăn để tiến hơi to để dương lang chia và thiên sa kha dương lang chia kẹn để dụ bàn dương hai để chụp chi đấy mà nước lá còn kết hà to tại con từ ba cầm hôn luôn ấy nhà nó mình còn hai để chụp chi còn đấy một con mà đắc non cầm hôn nó ngay kia ao tăng ca giờ lai kia ao tăng bốc cả lắc kia ao tăng lui mà dương là bây dương cho phơi nó ngả nó mình rất là xa từ tiên hay bây dương bà dương phơi ở nắng ban lõ anh đang bị chui chỉ vật bà dương này bà lục rú phần tai cần được vị trí nâng phía xa vì mình đôi vì mình vì vì khó mình đôi kia bà đang vì chỉ ca phần đấy vì nhâm còn là phải tiếp tha riêng cần được vị trí riêng phía xa tầm rung này ca riêng tầm rung này ca chào bỏ rắm về ở miền này khó này bây tê bà ta lần tình tiết bằng bốn chương chất ọc máu ấy và sau màn tình tiết mà chỉ liên bây là bằng bốn bộ miên cam vị thi bởi to tiết ra này là vô tăng bị bật máu hay thà chỉ liên bây từ cao bộ mốt và nào mình bàn được cao bộ mốt anh chẳng này bằng bốn mơ đó và hay gì miên là rong thầy chẳng tích và ta ca đã luôn trừ được khó lục rù xây hà tiết còn xua tiết việc mai lục vô thang người có ông đã cọp chân cả na để dương mang may dương và hơn công ca với trả năng kiểm cho chặt đài chân ca bật tiếp luôn ca che đạt luôn ca ba chất oi từ lý asman này chất ba dương lõ năng ấy chỉ ca đạt luôn mệt mình nên dương từ luôn crap ấy nên không thế năng vừa đôi bị dương vậy sao mấy thang cùng người hô mi hai cùng ông về với nom áp để xây và chúng anh nó vừa ăn men rương ấy để khó thế chứ chụp nẹp và cay chứ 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 đã ba chân đôi từ lý chứ đạp kỳ tử hay bữa sân này kia thử cay chứ chuối chứ chuối kỳ tử anh nó vừa ăn đôi cho ăn men ấy bị bạc không thông phun lục rú ta men cần lưu tầm khăn như nào khác để ai ở dương phù bàn trong giấy sầm anh là tì mối sọc hiệp bao dương anh nó cứ chưa cần lưu tầm khăn ấy tì pi chấm nét đăng chấm niên bọt bị sao chấm non tẹt tôn rồi bỏ dương nẹt la miên chấm nẹt đăng chấm niên bọt bị sáu và tác kia ở prà ở đời sãi kia ở score cọt cọt ở miên chấm non tẹt tôn là o chấm mới nẹt được tì hai mùi tiết chờ riêng đây sầm khán nó cứ tẹt tôn từ đăng riêng chờ rắc rồi bỏ dương e là già bọt bỏ dương nẹt la kết đá từ kết ạ với chấm miên kết khơi từ riêng ạ với chấm miên
got son, got smokes mine, get her, got cut the room and item and ruined firm and card, you pick a yank cool mong junk. Con mean air yard, what average you mean, and junk I banjum mean where AML soft skin and coo, chee vea sasa clay, fur, our chee wet can tie prosa lion, and uncle, a young hint, the bay junk happy what from you. Hay nhầm chai đầm lấy bằng vốn và giáo dịch này cả riêng và giáo dịch này cả vì vật luôn này bắt cho bọn đi bởi chương mình ai plak đô luôn dương ở lươn chiếng ca plak đô nơi khẳng cao tế dương nâng khai thì chiếm mà nụ đại kỳ lệnh bà nâng cứ chữ hướng để dương thở bị cha ra nạc luôn dương chẳng bà sân chiếc đầm rơi ca tìm xa ca nghĩa kê plak đô lươn hai dương ọt phổng à vì vật ọt phổng plak đô dương lươn thế nâng miền này thầy dương tiếp à, cả nàng dương tiếp kì ọt trời ca dương tế. Hai bê để kì mà trời ca dương chương công bà tô kì. Mà bì dương ọt prôm ạ vì vọt luôn dương lai ở lươn toán tên nâng cầm rất để kì trong bàn tay bà nọc. Hay xa máy ní cứ xa máy bà chạy cạm vật chìa, xa máy computer, xa máy bà cuốt bà chênh, xa máy xa call phì vụ bà ní chì căm. Dương ở đại nơi xa nghiêm bà nè. Bà. Chân chạy đùm lệch bà nâng phướng tẻ tôn nâng cả tá. Lục rú phư mách cắt bàn thoi kì xưa bàn. Manukshir mau be got Manton mean gold out Bahlon and Krunjibin. Manukshir mau be got Manton mean peep chim a chat, the legivet of a court, got no punk idler for my eye, got no punk idler near the day, got no punk idler may got turn page, and I got my peep chim a chai. Jen Chui, I got mean peep chim a chat, mean gold out in the Krunjibin, I got mean car to two quarter of talk, cloon tie, chivet the bar at my ane. Man I mean an arm a chui, cloon cry that we cloon and clang day. To the mean car, jewel curry by Nansen, Manin Usa, the clue nine demo. Quad Nang Usa, quad the mean car to two cottage, a pochy bird by court. Jangai Banjung, mean where I am also skin, Jung Bongrian, Jerian Rothangai, Jung Josh the tool, Josh Moore, I Marian, Jerian Rothangai, and Uncle, but Jungman Pundun, the crown car, we watch clue nine day, and Jung jump the crowd gator. But I complain. Lưu lúc nít miên là nà dục chất tục đại, chui chỉ vật dương chương dương khu này thế. Và xong bây tập bụng ở đây chỉ tìm lãnh bỏ dương, bởi dương mình không bằng bài nhá, như không lịch đối phẩm mấy chồng, từ tu là khán chơi vì tu tu chết, nên dây về rưỡng, không cảm bị thi, chỉ vật dương sừng cung dương, nên dây về rưỡng. Sở mà chất đại miên ca nghệ phư, đại miên chùm nấu, nó chui khu xa dạng mạch, hay sở mà chất đại miên ca nghệ phư, miên chùm nấu, nó tao vì bắt đầu phò vì bạc dạng mạch là đó khu xa, miên rưỡng chá nà, bông con ai cực bản. Bà. Sip với sân á, lục rưu ta mở đọc phê là lời ní, lục rưu khai ở vây chuyện kê. Ở vây để khai chuyện kê nâng cứ ca rùm ngọp nơi ác và so là chất, nâng không chất nâng vừa mình đang tha rùm ngọp mấy ở vừa lươn. Bà chẳng ấy bàn, chìa diêm riêng sốt, chìa diêm sẽ đạp thoa ở vừa rùm chất nâng đầm bây rùm ngọp, cả lẽ rùm ngọp sẽ cái đây cao bậc lù này nhưng chẳng hẳn nâng khánh lô tha cao mà chết. Thiệt mà cha nâng đo phê sạp từ bên bát rồng ngọp à cao luôn này nâng mình bán à nâng khoa chuyện kì. Mà hay bởi chô chất chuyện kì cứ chô chất à rương kẻ hai thang ạ bì vọt ca ọ bông chất luôn này nâng cứ đầm bấy xâm át chất xâm át cái bởi chứ nâng ở bàn lọ hay nhầm chưa tha. Cái vì cha chất để miên chất chỉ bật thiền chân cả nâng để chất nâng bàn tử tu ca ọ bông chất nâng xa đấy. À cái vì cha bởi chứ nâng tử tạm nâng ngay hả ní. Mình men xâm nâng khơi nhỉ. Chia ca bằng riêng là bỏ phía xa mà xa phút. Bà. Ô, comment bóng bóng cháu nè. Lục rút phơi chùm nuôn châu khá nìa. Nâng phơi chùm nuôn mà nè ánh môi nà lọ chiêng. Nè khác cái chục chây nè không ca phơi chùm nuôn mà nè ánh tới. Tại sao con mà chê rô xì chùm nuôn nè đầu tí. Nè khá tiết. Con phơi chùm nuôn còn chục chây khắng nè. Vì con chê phơi ca chùm nuôn nè đầu tí. Đôi cú ấy cũng mình đã được phơi mà nè ánh. Và chương phương mà này anh thì mỗi đàm tôn dương miên cầm rật này ca kết bỏ dương của việc xình. Phần ra về tiêm tiên lẽ khăn và có chứ đoàn tiết là bây dương phương ca chủ mũi khi này bán lọ. Chắc ưu tiêu hoa tha ca vi này dô bọc rộng khôn mà khắc ai đo phẻm liên, đo bọc liên đồ la, này rộng khôn khắc đo một phây liên. Chắc bà sân chia ưu tiêu hoa ra bà cú phương mà này anh cú tiêu hoa lùi màu vì nà phương. Mình chắc hỏi cầm lăng dương ọt khăn này tham một bộ dương của ọt khăn này. Bạn đã bởi dương xong nên dương bộ này, ưu đó họ đối CIC, Cambodia Investor Club. Dương miên bị bây hỏi cổng hôn châu khá này, mà chả chỉ vừa cắm. Hay dương châu cổng nít, châu khu khá ba, châu tùm nẹ tùm nông, châu lối. Hay dương miên phổ bọn cổng cổng cho ba lọ, miên nẹ bọn đoàn cho ba lọ, miên hướng ấy thấy chú lúc này cả. Dương rô xì châu này, dương chú lúc này, tại sao thì dương mình cho ba lọ phi hẳn đảm. Bà dương ở miên cổ ca, miên tệ vị thí. Chẳng này là hiện mình ở đi bộ đi tới, này hiện mình lùi trở đi tới, hiện mình ở nà, hiện đô mình nên hiện bằng pin lưu kia đó. Vì khá còn kết thả thử được sản phẩm này có.
hay nẹt đại miền lôi tịch chiến ở dương ở miền thành ca dương ở miền côn dầu bài cho bà lót hắn chuột nè bà chẳng dương phơi khuôn dương ở khăn đấy dương phơi khuôn dương ở cho bà lót đấy bà lục rút phơi mạch nằm bây giờ dương khai chỉ nẹt lụa ấy và cài nắng anh đang đôi chi xong giấy pe cào chắc hưởng nẹt lụa bà bị bỏ cả thằng lục rút rầm long sầm nuốt cho mai sầm nuốt bị bỏ này nè vậy nên là càng lừa lục rút hai đầu váy ban chia mà nu át ma để giống tay để chụp chế lừa nẹt đợt tấy tay để đai tay để cài chặt kềm lục rút hai đầu váy ban chia mà nu át ma để giống tay để chụp chế lừa nẹt đai tay để cài chặt kềm bị bỏ là ní bà chọn ban chim lại bất to từ xua bộ cô nâng mặt đăng là hai đấy ban chim mà nụ nâng quạt ở tham ăn thì giống mày quạt tai thì chụp chế lớn nẹt để tai để cài chặt kề pe khan trẻ dương slow dương sụp hiếp cứ chửi đường lõi cứ chửi đường lõi bàn tay pe khan dương slow dương cài chặt kề mẫn prokop đây phải nhà và mẫn prokop đây phải nhà chẳng cái chỗ ăn chẳng presama samput và ông tra sầm đai tha dương ai miên cầm nết biên biên đòn nẹt đòn tì phần tai dương mình ai ót cầm nết cà phê luôn ấy hay bởi chẳng đắng và tai bị đọt mà rồi đọc cái báo ai từ riêng số ai từ bạc mở bàn trong cầm đắng thành này tụt quan à đây phù thành mở khả năng du ấy lịch nhá chẳng anh đang chấm nói chấm khán là phê khác dương vì chỉ cà bất đại viên là không bị phục này cà phục cốt bị chế miền này tha bởi dương mình tới thì tự anh đang ưu tiểu hoa chẳng bà hỏi về khá dương mà nụ khác có thay quạt slow và nói quạt ở chết phư branding vì khu này ở chết phư cap shop size vì khu này cũng có thay chùm lòng chùm lòng chất quạt rồi có bộ cả lực lại cả nào bộ quạt mình chân anh nâng vì ai dương mơ mà chúng ta dương miên chất lõ xong đo chùm bộ nẹ đợt tấy và nói mơ mùi tiết dương sói khá nông ca đình đào dương sói khá nông ca đi bên dương sói khá nông ca và chân khu dương đà nâng vì vì mà giang mà nẹ thì bà chân cú xong chun vì bó lạc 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 bà nâng hay xùm nua bóng phôn đừng ổn ní chả ơn mẹn tên chơi xùm nua lấy xùm nua chả ơn mẹn tên bóng phôn phát lên chui xa video nâng phóng hay bà thiên đạo bọt ngày ní cứ bà chong khu phúc cầm tiệp bà bóng phôn miên ấy chung ngó tệ tông nâng bà thiên đạo bọt thì đấy nhầm khơi xùm nua chả ơn đây xùm nua khắc khóc bà thiên đạo bọt đấy chả chui chả lạc lạc đấy mà đôi bóng phổ dương cực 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 luôn ánh mệnh ban xoay ca kịch hơi trong trẻ này dư chỉ xa thiên rồi nãy nó cứ dương riêng về em ở soft skill và hơi khơi nhờ bóng phổ về chia chôn dương ở lời ní cứ chỉ phải xem nẹ thư ca có riêng trả mệnh tên hơi bóng phổ để tâm chọc bản đúc trong riêng bài nhà bát riêng bài nhà bát rốn cực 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 và cực cực SME management cực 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 chẳng đời xa lục vụ siêu sinh còn chọc bởi riêng còn phía xa ở sống chun bọn phôn đã ngọt nha thà bởi miền côn miền phôn bọn phôn đã chạp ở rõm chọn riêng dường ba châu riêng lực tỷ phí này là ngay thì đọc bấy khai thân nu cho năm phí bọn đọc phần phí này và hai bởi riêng này ní dường ai riêng bà đá thư ca bà đá và miền lôi miền ca nghe thư rồi lôi bàn trai được luôn này bà bông phôn xua phơ mách ở Klahan, phơ mách ở dương miên tầm nẹ tầm nông lõ ấy ní cứ dương miên bởi riêng là con vẹ em ở soft skill bà hơi dương riêng tại riêng rõ ngay ở tật ấy bà thiên đạo bọt ní miên này lục rú bà ở cun chan mà bông nhầm kết hà bê và liên miên cầm nót thế này đi ọt bàn chụp cầm đo bông phôn tầng ngọt ní đoàn mong bùm bày đấy bà chân kết hà xong khai em nói quân đoàn bóng phôn đang ngọt nế để bàn ở châu rúm và hơi miên dùm nua cho đàn tiết khởi bóng phôn đã chối nhầm sông mơ mà mùi tiết khởi lực rút vô mách bàn khai chìa nẹ vẹ cả đá cực cồng lòm ôm mà nẹ đầy khai công sở bà ốc nông mê này dòng mách lực rút sẽ hạ xua xong nữa sẽ hạ bà hai chứ bà cài xua nè sẽ hạ bà cài xua bà cài ngon là cua xong nè
bà đầy khlấy công sở vã ọc nung bà miền này thả mạch bà miền phế là hơi xe ha ngày nay tần ấy chơi mau bà chia sẻ thang sạc xa nằm bà chục cháy cụ chọn quy tử chơi lý hay xua tòa mọt ở bàn trả ơn tích đầm bà chia bà giàu bà ngày nay tần ấy ách mau bán ấy xe ha bà nơi khai để nâng bính bà vị bồ lục rú cổng lục tục nhóm mơ mà đoàn tiết rú mơ mà bàn chọc bà xong bất chí ổ khôn chung phu chung lai bà lục rú ổ khôn xong này chung ngài bà bọn bồn dưỡng xâm rất này chung ngài riêng vẹ khlấy bọn mà thang ngay lục rú bà vẹ em ở xó xế nâng cử dương riêng tại bọn bà thang ngay tê hay dương riêng tại thang ngay ở tất tê ọt bà phò năng ca nghe tê nè để thư ca chán xóc xong tốt lục rú rồi vô lọt bàn sẽ đạp tê dùm riêng lìa và họ còn chơi cho họ đấy đấy và lục rú prap tịch mộc và trong lời trả nói hay nơi bởi vệnh và nơi ô xảy hát nơi bởi vệnh ô xảy hát nơi bởi vệnh hay mình được bởi vệnh kia ọt cho thư bắt đấy mà ngay đến cái tha bắt vô bắt đây nè bởi vệnh dạp ấy và nhóm xua bộ phôn trong nhóm khơi cái comment chẳng á xua bộ phôn trong thảo nãy vô bắt đây nè bởi vệnh mày đấy bà tham mê nấy sư rùa đà bà chẳng dị lê nhé nhầm khơi bà phôn chứ đôi chìa bà tạc căm tình nâng phôn sư rây mà nẹ con dây tha hướng vô bà đây nè phải về như mình lo mình cao đấy nâng nè hay mà nẹ nó gật tha sọp nè hà nẹ phải về bà tham bàn tạc thư ca nơi thái tây tầng phun bà đôi chìa khơi bà phôn chứ bà tạc căm ấy nhầm kết tha đôi chìa mình chẳng bạch áo bơ ấy chờ nế phùa vì khi nên dây ta mà rong bọc nha chẳng ai dưỡng chết từ chú cho ấy đó và dây hướng chú cho những bọc đấy và chẳng ở trong áp rung chạy đồng lệch bọn phôn dương mà chẳng luôn hay xong chẳng hiệp chung chết hà dưỡng miền ốp bọc tùm nư miền smartphone trong đây miền internet miền Facebook miền này chẳng dưỡng cua tại bà viết đầm bấy bọn ra và giáo cho chị vật bỏ dương còn bà viết đầm bấy bọn plan chị vật bỏ dương vì mình lọ và xa tì đôi dương chấm này tu được sao là o hơi chấm này internet hay dương từ từ thưa rương ót và giao từ ra phương rương đại vi chìa mê rô sầm ra chất bầm phan à rom bầm phan chỉ có đây sóc và dương ấy đôi chia vì mình cua thì bà chắc nhầm xong châu ruộng chấm muối bầm phôn dương thầm và phần nâng cho